United Nations Population Fund ke paklang pona report ateng pen India det China det aphan arlu kraksi rat armu aphai ke ong naya det kacheman lapen abang so report along ke paklang pona tengke non amat India det along phan trokebra ner kep ke arta krep hopen trokebra pli ang bongsi do busi pachini pon United Nations Population Fund UNPF pen ke paklang pona report atengke 142.86 crore rat amuluk pen India det China det aphan lit pontang lo China det along non amat rat armu aphai lake 142.57 crore hen lo United Nations UN Agency United Nations Population Fund UNPF pen labang so report ke paklang pon along non amat India det along arta krep liben aber ke do lake phan inko rapho 25% ando arta kre isi pen kresir cap ada ke do lake phan krener cap mati 18% ando arta capen inko rapli ada an ke do lake phan inko ra trok mati 26% ando arta krep hopen trokebra pli an ke do lake phan trokebra ner cap mati 68% ando lapen phan trok si amlo atum ke arta trokebra hopen athak atum lo busi paklang pon lo World X Report Karbiang Long Live